Bon dia, bon tardi, bon nochi. Kaminda boso ta na Aruba, Bonaire òf Hulanda. Bon bini na un episodio nobo di Stichting We Connect. Manera boso por skucha, e episodio lo ta den nos dushi lenga Papiamentu. I pa esnan ku ta nobo na nos We Connect podcast, ami ta Sufar Milard, mi ta un pedagogo forénsiko i tambe mi ta un asistente di produkshon pa Stichting We Connect. Kaminda mi ta organisá diferente evento i workshopnan edukativo pa nos hóbennan bibando na Hulanda. I awe boso host. Huntu ku mi, mi tin David van Delden i Stephanie Willems. David van Delden ta co-founder i creative director di Ingrain, un digital agency na Amsterdam. En Stephanie Willems ta business owner di Lil Play. Bon bini. Echt super leuk ku boso t'ei awe. Mi sa ku boso tur dos den boso manera awor aki òf den pasado a traha òf di sierto modo a duna bèk na nos islanan. Pero promé ku nos por bai papia di esei, mi ta interesá di sa eigenlijk kiko brain gain ta nifiká pa boso. I Stephanie, mi ta wak abo promé. Kiko brain gain ta nifiká pa mi? Bon, kaminda bo por duna un added value, esaki por ta nifiká na diferente kaminda, si bo ke bai bèk bo pais òf si bo ta trahando den un kompania ku men pa ami na e momento ku bo ta dunando un added value na e servisio òf e lokual ku bo ta dunando, pa ami esei ta nifiká brain gain. Sí, pa mi ta manera loke Stephanie a bisa, no? Bo tin un sosiedat òf un maatschappij, anto den kaso aki Kòrsou, mi ta kere ora bo wak Kòrsou komo un isla, bo por wak komo un kurpa, anto sabiduria kolektivo, anto mi ta kere si bo por draga un steentje bij, si bo por duna algu na e sabiduria kolektivo ei, esei ami ta wak komo un brain gain, bo ta upgrade e sabiduria ei. Mi a puntra bosnan paso ora ku mi tabata pensando di e tópiko aki, m'a para ketu na eigenlijk e ta importante pa sa kiko brain gain ta. I mi a buska esaki online i loke mi a haña ta personanan intelektual òf bon studiá for di terser mundo ku a imigrá na un pais industrialisá por forma un fuente potensial pa desaroyo sosioekonómiko di nan pais òf di orígen. Anto ora ami wak na e definishon aki, mi ta kere e ta bai bèk na e momento ku nos tur a disidí di bai studia. Anto pa ami i pa David tabata di Kòrsou pa Hulanda, Stephanie abo tabata na Hulanda kaba. Anto eigenlijk mi ke pa nos kuminsá einan. Paso ora ku David bo a bin Hulanda, kon bo pensamentunan tabata na e momento ei? Bo tabata manera, "Oké, mi ta bin studia, anto bai bèk mesora"? Bon, di mes bo ta tin e format komo yu di Kòrsou, bo sa ku bo ta studia na Kòrsou, dus studiando bai Hulanda, bo ta bai Hulanda. Dus mi ta kere den un sierto momento e básikamente e ta outomátikamente programá den bo kabes ku ta Hulanda bo ta bai. Ami mes no a sinta ketu i bai analisá e proseso e ki esei ta nifiká pa ami na e momento ei. Loke mi tabata studiando òf loke mi kier a bai studia tambe, ya kaba mi tabata wak un challenge na Kòrsou. E sektor kreativo tempunan anto tabata basta minimal, bo no tatin masha agencies òf bo no tatin masha loke ta UX design bijvoorbeeld, tabata hopi konosí e tempu ei, dus ya kaba den mi kabes mi di ta mi ta bai Hulanda, mi ta keda na Hulanda. I mi no tatin, bo sa, eerlijk gezegd mi no tabata sa sigur ki ta bai pasa ainda. E tabata basta nobo pa mi tambe. Dus pero mi ta kere bai bèk na bo pregunta, e challenge ku mi tabata wak na e momento ei, si mi tatin hopi duda, mi ta bin bèk òf mi ta keda ayanan. Mi loke mi tabata deseá semper ta pa bin bèk i kuminsá algu di mi mes na Kòrsou. Dus esei si tabata semper mi plan i mi vishon. Dus ku esei i e pensamentu ei m'a bai Hulanda. I tambe bo tin di mes henter e konsepto di hulandes, Hulanda, nos historia. Esei tambe tabata un ròl den mi kabes, oké, kiko ta bai haña mi ku nan, ta tene yen yen storia di kon hulandesnan ta ku nos yu di Kòrsou. Dus Tabata bo promé bia na Hulanda? Si. Oh wow. Ah si, si si, paso si, prome ku esei mi no a bai Hulanda nunka, mi no ta tin, mi no tin echt famia na Hulanda, dus e tabata mi e e biaha ku mi a muda permanentemente bai Hulanda tabata tur kos tabata prome biaha, dus e tabata un shock. Oké, si. Si. Anto Stephanie, pa abo tabata juist otro, pasobra bo tabata biba na Hulanda. Si, ke men pa mi splika mi a nase na Hulanda, pero prome ku mi a studia si mi a biba un par di aña na Kòrsou, dus meskos ku David mi a sali for di Kòrsou bin Hulanda pa mi studia, i ya mi famianan tabata biba na Kòrsou kaba. Dus ami si ta tin den mi kabes ku mi ta bin pa mi studia, pasobra esei ta e malchi, bo tin ku bai Hulanda bai studia, pero ora mi kaba kom ik zo snel mogelijk weer terug. Dus esei ta eigenlijk tambe kon el a bai. Ya mi no a bin bek mesora mesora, mi a kaba studia na 2010, anto na 2012, komienso di 2012 eigenlijk mi a disidí ku mi ta bin. Anto kiko a motivá bo, pasobra bo tabata motivá kaba pa bin bek, pero loke nos ta mira awendia ta ku hopi hoben ta bin studia, anto e bida na Hulanda tòg un tiki otro, anto bo tin bo studieschuld, hopi kos mas, anto ku tòg e ta pone bo tarda un tiki pa bai bek, papiando di eksperensia. Bo sa su fami mi no a para ketu na e punto di e studieschuld di nada, mi ta un hende, mi ta biba hopi op gevoel. Na e momento ei mi ta tin gewoon van, ik ben er klaar mee, mi ta bai Kòrsou, anto ora mi di nan, ik zie het wel. Anto, ja, dus asina eigenlijk mi a bai bek, relativamente lihe despues ku mi a kaba studia, anto ainda no a toka turno ku mi mester a kuminsá paga e studiebeurt bek, pasobra nan ta duna bo un temporal di grasia ku bo no mester kuminsá paga ainda, dus m'a gewoon kue mi kosnan anto mi bai. Anto ja, biniendo ku SSC, e studiantenan ku a bin ku SSC semper ta haña un enkele reis terug. Dus na e momento ei m'a gewoon mail SSC van sa mi ta kla, mi a kaba studia tal fecha, ata mi diploma, mi ke bai Kòrsou bek. Dus mi tabata manera no, ja, op dat moment gewoon mi ta kere e tabata ke men ja bo ta pasa den diferente fase di bo bida, ma kaba studia akinan mi no por haña gelijk algu den mi ramo pa mi kuminsá traha, dus bo ta por ta no pèrdè hoop mesora, pero mi ta manera mi sa kiko ta warda mi einan, like e beaches, sali. Dus eri abo si a tuma desishon hopi resien pa bai bek. Pero David, abo no a bai bek. Kon esei tabata pa bo? Bo a sinti preshon di famia òf algu otro ku bo tabata manera mm. Si, bo ta sinti un tiki, bo ta sinti di famia, bo ta sinti di e isla, anto ku isla mi ke men tur hende ku bo konosé, ke men bo ta wak hende nan ta bai bek, dus bo tambe ke bai bek, bo famia ta einan, dus nan ta yama bo bek, mi ta kere e hecho tambe ku mi no tin famia na Hulanda tambe ta buta ku e preshon no tin mas alto. Bo ta mira kosnan ta pasa na Kòrsou den bo sektor ban bisa amo mi ke ta einan pa mi por yuda tambe, dus tur e tipo di kosnan ei ta un ròl anto ta krea un preshon tòg wèl, dus mi tabata sintiel, pero na otro un banda tambe manera Stephanie ta bisa ami tur hende op gevoel, mi a kuminsá bai ku e flow anto kos tabata kosnan bon tabata den mi kaminda, mi a kaba di studia, mi a haña trabou mesora, mi sa tin par di biaha amigunan di mi tin bo sa challenges ku haña trabou, ami a ñe, mi a bai bo sa mi tabata bon bezig, dus mi a get into a flow anto ban bisa e temporada ku mi a kaba di studia anto kuminsá traha mi tabata echt fully invested den mi kariera anto echt di focus echt aki na Hulanda. Anto bo ta bisa bo a ban bisa mi por bisa ku bo a skohe pa pone bo kariera dilanti? Si. Oké. Si, na e momento ei si, si. Pasobra no tabata posibel pa hasiel na e momento na Kòrsou. No, e ta difísil. Mi a kaba di studia, dus manera mi di no, mi vishon tabata semper pa kuminsá mi mesun kompania, pero na e momento ku mi a kaba di studia i kon si Kòrsou tabata na e temporada ei tambe mi di no, no ta handig pa mi kuminsá. I semper mi tabata buskando un partner tambe den loke mi kere hasi, pasobra bo tin sierto komponentenan ku ta forma un kompania i loke ta buta un kompania draai, anto sierto di nan mi ta sa ku mi no tin. naturalmente den mi semper mi ta buska un hende ku por a fasilitá mi den esei. Dus wat dat betreft mi di no mi no ta kla pa bai bek Kòrsou kuminsá algu. Tin agencies nan kaba ku mi por ta mi ta por a traha einan pero bo mes sa Hulanda bo ta trahando ku markanan renombrá, markanan mundial grandi ku ya bo sa bo ke bo ke tòg tin esei den bo den bo den bo arsenal di di expertise i skills i portfolio dus dus na e momento ei pa ami tabata mas aantrekkelijk pa mi keda Hulanda anto keda traha akinan. Anto Stephanie, viniendo bek na abo, bo a tuma e decision pa bai, pero e pregunta ta eigenlijk, kon tabata ora bo a yega? Kiko tabata bo experencia? Dus dat. No, bon pregunta. M'a bai, mi mi na e momento ei ke men m'a bai gewoon pecho abri. Mi no ta tin trabou, mi no ta tin nada, gewoon mi tabata sa ku mi ke bai Kòrsou bèk. Mi famia ta einan, mi ke bai Kòrsou bèk. Ora mi yega einan, mi a kuminsá solisitá, pero e kos tabata mas, el a bai mas struf ku mi a ferwagt, laga mi bisa asina. Anto m'a end up uiteindelijk bai traha komo un stewardess na un aerolia, anto mi esei tabata eigenlijk en espera pa mi por haña un trabou den e lokual ku mi a studia. Dus. Cual ta? Marketing, marketing en communicatie. Dus uiteindelijk m'a ripará si ku mi ta solisitá na diferente kaminda, anto bo ta haña afwijzing òf bo ta yega tweede ronde, derde ronde, anto bisa bo no tòg nos a skohe pa un otro kandidaat. Anto te na momento ku mi ta manera okay, I was casi on the verge to give up, anto bisa e kos ki no ta bai traha, m'a haña m'a haña trabou awe. No precies riba e nivo ku mi tabata ke, pero a lo menos den marketing. Anto m'a bai traha marketing pa un telecommunicatiebedrijf na Kòrsou. Anto m'a traha einan tres aña i bo ta ripará ku op een gegeven moment ora ku m'a stòp di traha einan, m'a kuminsá buska otro kaminda, pero atrobe mi no ta haña den e functie òf den e ramo ku mi ta, kual ta marketing en communicatie. Anto segun ku mi tin e ora ei tres, kuater aña einan, bo ta ripará tambe ku hopi di e kosnan ei na Kòrsou bo mester tin un hopi bon netwerk. Pasobra na Hulanda, Hulanda ta asina grandi, bo por solisitá ke men si bo ta ègt bon bai p'e anto bo ta haña e functie, pero na Kòrsou bo mester tin ègt un netwerk van un hende ku por tip bo òf van ey bai solisitá kaminda pasobra nan lo buskando un hende òf òf toevallig bo konosé un hende ku ta sintá den HR n'e kompania ku bo ta bai solisitá van pa bo tin nèt e edge ey pa si tin dos kandidato ku ta mesun kos ku ah no laga Stephanie haña e trabou pero si bo no tin esey m'a cuminsa voel esey cu dan ta moeilijk. Anto vooral den e ramo di di marketing en comunicatie pasobra ta cada bes e mesun hendenan anto kòrda bon pa bo haña un m'a caba di studia hbo akinan na Kòrsou m'a bai m'a bai Kòrsou na Kòrsou m'a hasi mi MBA dus op een gegeven moment lo bo no ke bai traha como un marketing assistant of marketing coordinator bo ke drenta como manager of algu PR. Pero e functienan ei tambe tin nan hendenan cu tin años sinta riba e posicion caba, anto ora nan bai un otro compania, ke men e ta keda gewoon un relatie, esun cu ta bata aya ta bin aki, esaki ta schuif door me, bo comprende? Dus bo mester echt tin e netwerk pa bo por drenta den esey. Anto si bo no tin esey, bo ta bai haña bo cu bo no ta keda sin trabao, bo por traha, pero bo no ta per se haña e locual cu bo kier sino. De esei m'a sinti e ora ei den e añanan ku mi tabata einan, ku despues di e di e good luck ku mi ta tin ku e telecomunicatiebedrijf, ora ku m'a bai buska despues mi no a haña nada den marketing mas. M'a bai hasi otro functiesnan pasobra wak uiteindelijk bo a kaba bo hbo, bo tin un mbo diploma, dus je bent van meerdere markten thuis, un ta marketing so bo por hasi, pero tin si bo bai wak esei ta pa ami persoonlijk, pero si bo bai wak riba otro hendenan ku kisas ta un studie nan a hasi of nan studie tabata asina specialisa ku nan no por bai hasi algu otro, dan wordt het moeilijk. Anto. Ya, a base di esey e tambe na 2021, no, 2020, 21 ora cu tin corona, m'a perde mi trabou, cu mi tabata haciendo gewoon na un trustkantoor, mi tabata traha administratie, receptioniste, anto ya, ora cu nan ta bezig ta krimp in, tipo di cosnan asina no tin mester mas. E directornan mes ta bin busca nan cliente, no tin mester hende pa hiba nan niun sala. Anto dus ja, asina m'a perde mi trabou eigenlijk. Basically, anto ora si m'a dicidi bo sa, mi no ke keda struggle asina aki pasobra ondertussen m'a sinti e loke cu boso ta papiando dje studieschuld, cu nan a cuminsa cobra mi, anto mi ta cobra na florin, anto nan ta cobra mi na euro. Ke men m'a sinti op een gegeven moment echt cu mi tabata bezig ta struggle. Ke men cu tur luna tabata un wedstrijdje van oké, kiko nos ta paga e luna aki? Pasobra si mi paga tal, mi no por paga tal full, anto ondertussen mi tin dos yu mas acerca, ke men cual ora m'a bin Corsou mi tabata mama shio, mi tin dos yu mi tras, ke men bo no por tuma decision pa bo so mas. Anto ora mi di bo sa mi no ke keda struggle mas. M'a dicidi cu mi ta bin Hulanda, again, sabiendo kiko mi ta bin haya, pasobra si mi solicita akinan, tin trabou de sobra. Ke men mi tabata por ta bo no ta haya algo den e ramo cu bo ke mesora, pero hasta si mi tin cu traha den supermercado akinan, e cen cu mi ta gana tabata mucho mas di loke mi ta ganando na Corsou. Dus mi ta mane to survive, anto pa mi por cuminsa build up un caminda, anto pa bo tin e peace of mind van oké, mi cosnan ta paga, anto pa mi por sigui build na cosnan cu bo ke logra, m'a opta pa mi bin Hulanda bek. Si. No, mi ta comprende. Pero mi ta tene un similaridad den boso dos historia cu ta por pensa ta algo cu ami mes ta struggle cune, ta cu si bo tin ambicion pa bo carrière, bo ke un bo nos tur tin gastonan, nos tur ke un bon salario, anto na final di dia nos isla manda nos akinan bin studia. Anto ora nos bay bek toch nan no por paga nos. Bo no por sigui ambicion cu bo a crea akinan, pasobra nan mes a manda bo sigui bo ambicion, bay pa bo carrière, bay studia. Anto esey ta algo cu hopi otro di mi peers nan tambe ta pasa den cu ora bo bay solicita, nan ta bisa ja, bo ta niveau tal, anto nos por paga niveau tal so. Anto esey ta ser hopi lastig pa nos por dicidi mane oké, ja, e tin cu bay ten koste di nos mes. Correcto. Si. Ja. E ta un challenge, e ta un challenge. E ta, ma Stephanie, pero mas hende, ami tin hende cu a bin bek Hulanda, pasobra nan di bo ta mucho, bo CV ta di mas hoog opgeleid pa nos, nos no por paga bo, of nos ta prefera bay pa e persona aki, paso bo sa bo ta bo caliber mucho alto pa akinan y ta un problema. Y e ta pone mi pensa ora cu kisas e persona aki bo ta bay paga un tiki menos, pasobra su caliber ta un tiki menos, pero como compania bo no ke calidad. Si, bo ke calidad. Pues mi ta dunando bo un calidad superior di locual cu bo ta bay haci si bo scoge otro hende. Pero ja. Y loke mi ta kere un rol ta e ora ki calidad e pais mes ta verwacht. Paso, carbono, aki na Hulanda mi ta sinti e competition, mi ta sinti cu bo tin cu keda perform, bo tin cu keda perform. Anto mi ta kere un compania, bijvoorbeeld na Corsou, ah, mi ta kere anto, si nan bisa nos ta bay aki nan ta paso, esey ta loke e mercado ta requerir, e standard di e mercado, como ne? Pero mi ta kere e ta un challenge, e ta inderdaad un problema cu a sur cu ta pasando hopi aña, pero awor aki cu digitalisering, awor aki cu nos ta birando mas world citizens y nos ta mirando kico ta pasando eyfonan, kico ta pasando na Hulanda, Amerika, Zuid-Amerika tambe ta bayendo hopi duro awor aki. Esey si ta botando cu oké, standaardennan a cuminsa subi, y cierto cos a bira mas accesibel tambe. Mi ta kere eynan esey por crea awor aki oportunidadnan pa problemanan cu bijvoorbeeld Stephanie ta deal cune, cu eseynan por crea oportunidadnan nobo pa hende cu nan no mester por ta ni hasta bay fysiek bek Corsou, nan por haci. Nan por draga bij. Sí, paso abo ta haciendo algo asina, toch? Similar, sí. Similar, sí. Kon esei ta pa bo? Bon, dus pa mi sigui for di kaminda m'a keda, kual ta m'a bin Hulanda, anto pa ami Hulanda tabata e mi ta kere nos tur ta kuminsá sinti un sense of purpose, ken mi ta, ki mi ta hasiendo den bida, kiko mi ta bezig ta draga bij na mi maatschappij of na mi mes, na mi famia, na mi hendenan. Anto mas tantu m'a kuminsá eksperensiá kosnan na Hulanda, mas esei a kuminsá trek mi back na Kòrsou. Mas mi ta mira kon e kultura ta akinan, mas mi a bai apresiá e kultura ku ami a bin fecha. Anto mi ta kere e desishon i e eksperensia ku mi a tuma pa keda akinan toch ta tin un efekto positivo den mi identidat komo yu di Kòrsou. Mi a kuminsá apresiá kosnan ku mi tabata haña komo mucha for di e isla, mi a kuminsá apresiá kosnan den mi idioma, mi a kuminsá apresiá den músika, den baile, den tur kos eigenlijk. Ku esei a buta mi komo yega un crossroads, anto mi di wara ken mi ta eigenlijk, anto kiko mi ta hasiendo pa mi mes, anto kiko eigenlijk mi ta hasiendo pa mi identidat, kual ta un yu di Kòrsou. Anto einan mi a kuminsá mi ta bai bèk tur Kòrsou, anto tabata e momento ku i promé, dus den e añanan mi ta bai Kòrsou, mi tatin hopi kontakto ku agencies nan na Kòrsou, nos a traha huntu, nos a traha na sierto proyektonan huntu pa sierto plataformanan ku nos a traha pa NGO's òf pa kompanianan komersial, asina ya kaba mi a kuminsá draga bij. Pero tabata na e momento ku mi a bai laman, anto mi ta ku mi sobrino, mi ta wak e kosnan ku e tabata hasi, hari, awa, bula, kaduya keda pegá, ora e trae lagadishi, ku e kos e momento ei anto ku simpel ku e ta zona òf kon humilde ku e ta zona, esei ta tin un impakto grandi riba mi ku mi di e wara esaki ta ami, dia ami ta mucha, esei ta loke Isla titulá mi, esei ta loke ta hasi mi diferente for di e norm ku bo tin na Hulanda bijvoorbeeld. Anto mi a bai kuminsá eksplorá mas di nos historia, ken nos ta komo nos unda nos ta pará awor aki, ken tin na Kòrsou awor aki ku ta bezig ku A, B, C, D. I asina nos a kuminsá krea mas kontakto ineens mi a kuminsá traha sine, pelikulanan di Kòrsou den nos idioma ku a gana awards mundial keseinan, dus hopi proud di esei. Esei tambe a habri mas porta, mi a kuminsá traha mas proyektonan kultural, shenobheto.org ta uno ku ta konta nos historia via obhetonan ku hendenan tin den nan kas, un kadena di nan oma, hopi bia nos historia òf nos historia a wòrdu skirbí dor di e opresor i akinan nos kier a retell e history di Kòrsou via obhetonan. Nos a traha ku Curaçao Cares tambe, nos manera mi di e sinenan nos ta trahando ku Kura Hulanda awor aki. Dus einan nos asina nos a kuminsá konekt i ami ku mi business partner Stefan tambe nos tambe ta di Kòrsou, asina nos a kuminsá reconnect back anto nos a kuminsá yena e propósito ei di ken nos ta i nos ta siñando i nos ta hañando e balor aki na Hulanda i e úniko manera, e úniko manera lógiko ku nos ta wak kon pa gast'é òf kon pa spend e ta dunando bèk na e isla i pa bai bèk na bo promé pregunta, brain gain, ami ta kere esei ta un forma di brain gain awor. Anto mi ta kere kada ken si nan por haña e propósito ei den nan mes, kosnan bunita ta sali afó. I bai un level mas deep den ken bo ta, ki bo por, anto ki esei ta nifiká pa bo pais, bo identidat. Dus nos por bisa ku eigenlijk bo a haña e un tussenoplossing pa toch duna bèk bo kennis i yuda ekonomia. Definitely. Sin ku bo mes ta einan. Sí. I den e proseso ei siña un tiki mas di mi mes tambe. Ken ami ta, pasobra mi ta kere ta super importante pa bo sa di unda bo ta bin, anto unda bo ta bayendo. Hopi bia nos ta gewoon biba pa biba, bai go with the flow, kual ta great, so mi tambe ta go with the flow, pero hopi bia ta bon pa para ketu i wak di unda bo a bin, anto unda bo ta bayendo. Pa bo sa, pa bo tuma e pasonan konsiente i pa. Pa e persona ku bo ta, e identidat ku bo tin den bo pa keda biba den bo. Pasobra si no, bo ta e ora gewoon un nummertje, bo ta gewoon un poppetje ku ta bezig ta trahando aki aya, bo ta bo ta bezig ta yudando otro kompanianan floresé. Kaminda eigenlijk ami ta kere si bo por invest den bo mesun identidat anto den bo mesun kultura esei ta bin bek na abo hoe dan ook. I esei ta e formula mi mi ta kere den loke ta krea un thriving community, loke loke i nos konosé si esei di Kòrsou no, komo bisiñanan nos ta verwagt ku ey bo ta ei pa mi mi ta ei pa bo, anto huntu nos por sostené i i komo se bisa build upon each other. Anto mi ta kere esei ta algu hopi fuerte i i e ta kuminsá den paden e ta kuminsá den bo. Si, mi ta komprendé e e punto ku bo ta trese dilanti, pero mi ta kere i mi ta hopi beniut kon Stephanie abo ta pensa di esaki, paso mi ta kere e generashon di awor aki i ta un generashon intenshonal. Anto pa loke bo a bisa ku nos identidat, pero tambe nos ta hopi mas intenshonal pa nos futuro, kiko nos ke. Anto esei ta algu ku mane ami semper ta pensa, pasobra mane bo ta bisa mi ta pensa si, mi ke pa mi yunan nan tambe eksperensiá loke mi a eksperensiá. Dus bo ke entera mi ta bisa wow, mi ke pa mi yunan tambe por kana den lodo hasi mane mi ke. Pero tin ora e ta difícil, paso nos ke yega na hopi kos, anto mi ta kere antes e tabata tòg otro, anto mi ta bin bèk na e punto ku bo a bisa, anto bo tambe a menshoná ku na bivoorbeeld na Kòrsou bo a bisa tur hende keda sta den mesun posishon. Anto esei ta algu ku nos ta mira hopi si nos wak mi wak bèk na mi mayornan, nan ta tòg un generashon di traha sesenta aña den e mesun kompania, e mesun puesto, bo sa haña boloks. Anto nos generashon ta generashon di thrive, go, more. Anto nos ta wak, anto ora ku nos ke tuma un desishon pasobra bo ke bai bèk, bo ke bo yunan, bo ke bo identidat, pero bo ta wak ku akinan tin ora bo por yega na loke bo ke mas fásil. Anto e ta difísil pa balansá e dos nan ei. Pa tuma e desishon pasobra bo ke pero bo ta pensa ok ya por ta mi ta tok haña hipotek mas fásil akinan ke salaris ku mi tin ku ora mi yega Kòrsou ke kosto di bida na Kòrsou pero tok bo tin un deseo kon kon abo ta wak esaki? Bo sa kemey loke David ta hasi mi tambe tiki tiki ta hañando sierto middenwegnan ku mi ta pone ok mi no mester ta einan kemey kon ami ta wak e kemey mi ta wak e bo sa mane ora ora nan tin open dag pa skol tur hende ta bisa ey bin nos skol nos skol ta leuk anto ora bo yega na e skol pero tur hende tin nan groepje kaba. Kemen abo ata mi aki, anto I don't have any friends. Pues kon kemen asina mi ta sinti mi ora mi yega Kòrsou van ok, bosnan ke bai bin bèk, pero bosan no tin trabou pa mi òf bosan no por paga mi. Ok, pero tin sierto kosnan si ku mi ta mira na bienestar di e hendenan bibá na Kòrsou. Mi ta haña ku mester kambia sierto kosnan, manera awor aki kiko ami a kuminsá hasi, mi ta bezig eigenlijk ta research riba e punto ei pa wak pa bienestar di di e pais. Tin tin diferente kos ku bo por hasi vanuit Hulanda mes. Sí, i mi ta kere e e e pasobra esei ta loke ta buta tin e drive den bo ta e mi ta djei mi mi ta ken ami ta anto e wak ami ta kere si bo no tin e kos ei E ora bo por bai hopi fácil den bo comfort zone anto bisa, ey wou, mi ta dushi aki nan, kiko mi tin ku, pero ta e e ok, ami ta e persona aki anto esaki ta mi isla, anto esaki ta mi hendenan, anto si mi draga bij di un manera of otro e e efecto ey ta bin bek na ami tòg, hoe dan ook. Dus nos tur ta profiteer di dje, mi ta kere esey ta. Korekto, pasobra ora bo bisa ku mi ta chei, Bo ke ta proud. Ta wak for tras ta un ehersito di hende para riba nan kurpa, bo ta komprende? Pero. I e no ta fácil, e ta bai ta challenging, e ta bai tin frictie, anto mi ta kere ta bon pa bo sa esei tambe, bo ta konsiente ku ok e kaminda aki ku mi ta bai kana, ta bai tin hendenan ku ta bisa mi, no aki bo ta muchu hoog opgeleid, bo no ta pasa aki nan, òf no tin tin lugar pa e kos aki nan awor aki, bo sa bo ta bai ña bo ku e tegenwerking ei, pero esei ta Ami ta kere e parti natural di e proseso ku bo tin pasa den, sabes? Sí, pero e ta laga mi pensa tambe, pasobra bo ta bisa ya e no ta bai ta fácil, pero na final di dia bo a bisa Nos isla, e mester di nos tur bek? Of ta cierto hende den cierto sector so e mester? Fisicamente of? Fisicamente, si. Paso nos tabata papia di remote working, anto esaki no no ta posibel pa tur sector. Por mi sector cu mi ta traha cu mucha, mi no por trahe riba afstand of lo mi tin cu haci manera proyecto cu mi tin cu echt bay en ta kere mi tin hopi cos den mes cu mi ta okay lo mi echt ke haci esakinan pero e no ta un trabou cu bo hacié facil di distancia pero juist den e field caminda mi ta aki mi ke echt duna bek pero e pregunta ta ya nan mester di tur di nos? Si, bon pregunta. Ami ta kere cu si. Ami ta kere cu mas, si por tin mas hende di Kòrsou anto atrobe cu e identidad ei den posicionnan cu tin mester di yudansa, posicionnan cu ta buta e isla bai den cierto direccionnan, si tin mas di nos yu Kòrsounan enanan, yes, esei esei ta bai yuda, anto ami ta kere nan mester di nos. Pero manera mi di tambe e e e sistemanan ta cambiando ya y den bo caso di mes ta otro, pero den hopi otro casonan nos por haciel for di un distancia tambe. Anto mi ta mi ta call upon bo sa tur hende di Kòrsou ku bo sa ta djei bo ta y y ta esei bo tin den bo, ta esei ta loke bo konosé. Mi vision semper ta ta pa kuminsá un agency ku e e sabor karibense hopi mi ta bai den hopi agencies nan kosnan great pero bo bai wak e kultura mes hopi stiff hopi hopi zakelijk hopi strak anto bo por puntra bo mes e ora pero kiko esei tin di ber ku e produkto wel ami ta kere esei tin un impakto masha grandi mes den e produkto nos produkto tambe ta e interaksie ku hende papia ku hende hopi hende ta bin juist serka nos pasobra nan ta haya goso den e interaksie ei nan gusta e e e e e Caribische vibe nan gusta e vibe ku nos ta trese i esei ta translate anto bai den e produkto tambe ta krea un produkto uniko. Dus si bo puntra si bo puntra ami dikon ta importante pa wak esei di modo paso esei ta bo kernwaarde esei ta loke e persona ku bo ta i esei ta buta ku bo por krea kosnan hopi unik i si bo por hiba esei bek na e isla tambe it just make sense. E ta gewoon make sense. Dus i mi ta kere nos isla mester di mas hende di nos, mas hende di nos ku a nase, krese enanan of in ieder geval a a biba enanan i konosé i sa di e kultura pa sa kiko osea e e pasonan ku tin ku tuma nan. Anto si mi por ta tòg un tiki mas kritiko bo ta bisa nos isla mester di nos, nos isla sa ke mester di nos? Paso ora bo ora bo tene experiencia cu ora Stephanie bay nan anto cu e portanan no ta habri pero tur dia nan ta bisa cu nan mester di hende nan mester di hende pero ora bo tende cu e nan ta bay of solicita mes mi mi a tene nan ta bisa nan ta manda email email no ta wordo contesta dus e pregunta ta nan sa cu nan mester di nos? Nan ta habri pa e cambio pa loke tin cu bin? Si si Esei esei ta un un nos ta papia cos di cos di gelaster ei esei ta bai un nivo hopi mas diep echt un nivo diep e ta bai bek den nos historia unda nos a bini anto mi ta kere. I e overall mindset tambe. E overall mindset asina ingrained integra bo sa den e sistema ei den un diep e ta diep geworteld ku hopi hende no sa ke t'ei nan ta gewoon go with the flow Nan ta kon tuma desishonnan, nan ta hasi, pero tin un loke nan ta yama un onderstroom, tin un onderstroom einan, un kos ku ta pasando, anto ami ta kere e hendenan ku por wak e onderstroom ei i pensa maneranan kon pa tackle e onderstroom, i mi konosé un par di hende ku ta bezig ku esei, ku ta bezig ku kuentanan di nos historia, ku ta bai bek pa purba komprende di unda nos a bini, ki I mi ta komprendé tin hopi emoshon, pero mi ta kere ta bon pa nos para ketu i wak presis ta kiko a pasa, no dikon el a pasa, anto ki efekto esei tin riba ami komo un yu di Kòrsou, anto kiko mi ta bai hasi awor aki ku e emoshon ei i e kos ku el a hasi ku mi, kiko mi ta bai hasi kuné pa sigui bai dilanti. Anto si e onderstroom ei por wòrdu di tackle, e ora ei mi ta kere e hende por ta hopi mas open minded, anto pensa si, nos mester di bosnan, si, no, e posishon aki ta pabia ta. Yes, mi ta kere ku akinan na Hulanda nos ta nos ta sinti hopi kambio, ke nos ta open for change, anto that means ku we're growing, pero esei no a settle na Kòrsou ainda. Awoki tiki tiki bo ta ripara ku tin mas young professionals ta bayendo Kòrsou bèk anto tiki tiki e e mindset ei ta drentando pero ainda bo tin hopi hende ku no por ku kambio. Sí. Pero bo sa na final di dia nos e ta keda tòg na nos pasobra nos sa ku oke bo sa e identidat ei e deseo t'ei nos kier bai bèk òf nos kier kontribuí na un sierto manera bèk na nos isla. Anto e mi pregunta na na bosonan ta kon nos mes na Hulanda por prepará pa esaki mas mihó? Bijvoorbeeld ami tin tres aña trahando na Hulanda despues di mi estudio anto kada bes e pregunta ta bo ta bin bèk? Anto mi ta mi no sa. Pero ku ki ki boso lo bisa un hende manera ami ku tòg tin e deseo pero ku ora ku bo traha bo balansa bo ta mira ku gewoon e no ta gunstig of ya. So far mi wak den un kaso manera abo dor ku bo ta traha ku mucha, juist mi ta haña hopi importante pa bo bai bek. Dikon? Pasobra e muchanan aki ta krese bira grandi i ta nan tin ku bai karga e mindset ku nos ke pa nan tin. Dus unda bo tin ku bai bai ingrain esei awoki? Den e muchanan. Siña nan e e e e e fast pace nobo, siña nan ku okay kambio is good, nos ta bezig ta krese, tipo di kosnan asina. Den abo su kaso lo mi bisa bo sa por ta den kuminsamentu e no ta bon pa bo bai direct anto pats boom ata mi ki a dau tur hende tin ku aksepta su farni pasobra einan tambe tin weerstand pasobra na Kòrsou tambe tin stichting tin diferente kos ku ta traha ku mucha anto ken su farmi ta ka bin for Hulanda. Pero si bo ta bibando na Hulanda awoki anto op projectbasis hasi sierto proyektonan òf traha huntu ku sierto stichtingnan na Kòrsou kuminsá traha bo nòmber pa nan mira wanneer an e mucha muhé lòrt ei e ta hasiendo bon trabou el hasi tal kos el hasi tal kos pa dia bo bai hasi e transition ya bo tin e porta ta habri riba un kir kaba. Sea, sea, muy bon. Bo tin hopi inisiativanan, bo tin bo tin EU Desk kual mi a papia na dje aña pasá ku ta un inisiativa di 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 pa Kòrsou tambe ku ta juist focus riba e diaspora aki na na Europa i wak kiko tur hende ta hasiendo aki nanan anto wak ki formanan pasobra bo tin bo tin fondonan pa pa inisiativanan asina. Bo ta hasiendo awor aki mes so far mi bo nos ta papiando tante e topiko aki mi ta kere tipo di charlanan aki tambe ta yuda abo i i hasi bo mes konsiente kiko ta pasando na na Kòrsou ken kiko nos ta hasiendo aki na nos kon nos por kontribuí bèk verbreed bo netwerk ami tin hopi hende ku mi konosé na Kòrsou ku nos ta hasiendo proyektonan huntu i tin hopi mi ta bolbe ripití pero tin hopi inisiativa hopi webinars hopi kos ku ta pasando ku bo por gratis bo por mèld aan anto bo por ta parti di dje anto wak ki ta pasando i asina i asina ya kaba dor di djis hasi e kontakto ei wak e webinarsnan aki ya kaba esei ta un bon stap pa si eifonan bo ta un yu di Kòrsou anto bo ta bisa kon mi por luna bèk esei ta esei ta un e promé un dje promé stapnan ku bo por hasi. Anto kon bos ta mira pa boso mes den futuro awor aki òf aki un dos tres aña? Bon wak mi mi ta kere mi ke sigui hasi loke mi ta hasiendo mi mi ta bezig manera mi di no ku un par di proyektonan kultural esta bes ku pura Hulanda awor aki mi ta trahando ku organisadornan di di wintertuin bijvoorbeeld na na Kòrsou i mi ke sigui hasi esei mi ke vooral wak kon nos por inspirá e muchanan na Kòrsou pasobra nan nan mentenan ta super habrí nan mentenan ta nan ke explore nan ke sa kiko tin eyfo nan anto si nos por siña nan mas di nos kultura siña nan mas di nos idioma nos musika loke bo ta haña hopi ta hopi influencia di afó Merka ku ingles hopi hende ke papia ingles pasobra that's a cool thing to do pero tin algu hopi uniko paden anto mi ta kere si bo por comprende ta kiko esei ta e por hasi bo hopi uniko den vooral den e mundo ku nos ta bibando awor aki ku ta birando mas chikitu den e forma di tur kos ta mas serka awor tur kos ta mas habrí i i juist loke tin balor ta e esunnan ku ta stand out anto e loke nos tin ta basta uniko ami ta haña i si nos por hasi esei konsiente den nos hubentut i den nos muchanan chikitu den nos muchanan. Mi ta kere ya kaba esei ta un bon stap i esei ta loke ami ta bezig kuné i loke mi ke sigui hasi. I banda di esei Ingrain ta sigui bai, nos ta hasiendo proyektonan pa Kòrsou, bezig ta wak formanan pa bin ku solushonnan inovativo pa pa e isla. I keda verpri nos netwerk, keda bo sa awor ki mi konosé abo e pasá bisa e kresi mas hende, Kevin bijvoorbeeld tambe, dus ta ta bon pa tene e kontakto kuné serka di bo i sigui wak. Pasobra mi ta kere nos tur tiki nos tur deep inside nos ke e kambio ei, nos ke esun nobo ei, pero solamente dor ku nos ta wak mi so kon mi so ta bai logra hasi e kos ei. E ta manera e e e e gigante ku tin momento tin yende pará anto tur hende ke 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 dale pero no kon abo ta bai no ami no. Pero si nos tur por disidí den un dia haña e fórmula ei pa hasi gup bai huntu, e nos ta lok. Anda Stephanie, ke abo ta mira pa aki un dos aña? Bon, pa ku mi mes, aktualmente mi a kaba di habri mi mes negoshi, pues pa e próksimo añanan lo mi ta na Hulanda un ratu, to wak kon e adventure aki, suma wanneer mi a bisa mi ta bai riba mi gevoel, dus nos ta I call it an adventure, kon leu e adventure aki ta yega. Anto ya, e intencion t'ei pa mi sigui traha pa Kòrsou, manera nos a papia kisas remotely, no mester ta necesariamente fisicamente einan, pero sigur sigur mi kurason ta bati pa Kòrsou, sigur sigur lo mi sigui yuda kaminda mi por. Dus ya, ora ku si nan tin un un yamada riba mi van bo por yuda ku algu mas di komunikasi, marketing, dus mi t'ei pa mi asisti den tur esei no. Nou, David, Stephanie, hopi danki. Masha danki Sefami. Yes. Stephanie i David, masha danki pa boso tempu ku nos por a papia di e tema importante aki. Oyente, keda pendiente, paso dia 28 ku 29 di mart Stichting WeConnect lo ta ei presente na e Nationale Carrièrebeurs den Amsterdam. Kaminda nos lo tin un stand ku bo pasa i konektá ku nos. Next to esei nos lo duna dos workshop. Kaminda Stephanie Willems tambe lo ta ei presente. Dus si bo ke papia un tiki mas kuné, lo mi rekomendá bo pa bini i topa nos na e Nationale Carrièrebeurs. Next to esei, kòrda like, share, subscribe i keda pendiente pa e next episode di nos podcast. Te otro bia!